Ruhimba rutabatiina rukangura rwazinzi nyetairemu orukumu runaana nkashanga nsitami n'abahanuuzi nka Karaka Shagama John Mark Rwanyihora Isingo Makaithe Bunaniki Mukombozi James Rwekishekye bakasitama bakahanuurira eihanga niryaija kutegyekwa Kanumi Risiita Nkamati bahanuurire Purezidenti wa Uganda. Manya omwaka gwa kinaana naguma muzeeyi Rwimuka apingire obutegyeki bwa ngamba nyenka akikiire enkoni ati nimundekye nze kurwanisa obutegyeki bw'obukafiire kure buri kusheesha eshagama nigisheesha kwonka hoona ninkunda nindwanirira Uganda. Manya muzeeyi Rwetsimba omu rutare embundu akaguma agitiiniire kyarema nkama nti atinde kusheesha eshagama Rwetsiga enkoni entomi n'embundu ebyahitsire nayeteeza abo bainazi bainiize eri ihanga. Omwaka gwa 86 muzeeyi Robert Entuura akoota guard nkama nti Yikarwa Kamanda Robert akaguma agumize ati kurabira ndakutegyeka tegyeka Rwebe Ntegura nkama ntamuteize siyaasa akaguma naagamba ati eby'okutegyeka nyowe n'okurwana rutare mbihangwire hatsigare mbazaariire Muhoozi nimwire okumureeba oku araategyeka eryo ihanga. Mbwenu omwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri ku nirwenda Kamanda omunozaana akahamba abaana b'amashomero nyenda kwanga akamuhunzi wa Nyamuteza akabashara eminwa n'enyindo ekitengo kikaijura eri ihanga buri omwe akatakira amahe ga Uganda. Kwonka gye n'omuhoozi Rwetsiga amaani obukaaka enkubito n'obujaasi rujwekyera amaaka irikanza ku n'omunozaana akamuhunzi omu Central Africa naasirikirira ajuumura amaisho nkareeba arapiigi agikwatiise nk'omuzeeyi Mosho nkamanya nti Muhoozi noija kutambira eri ihanga rya Uganda. Ekiro omu itumbi purezidenti wa Somalia esimu y'okurwanisa abahekyera agiteera omu ihanga rya Uganda agumize ati ku muraabe nimutuyamba mutuyambe amaani gaitu tigarikwija kubaasa abahekyera batahiriire eri ihanga ryaitu. Mbwenu UPDF Rwanga amakuru mabi riteine omushekye ekarekye enyumba akagitemba kikomando ruhinda amaisho nkareeba enjumuuka y'enyonyi nkamanya nti Somalia yagyenderwa. Kwonka gye nimuhoozi rutenda enyonyi ikaraninga ruhanantuka omu nyonyi akeetuura omu ihanga rya Somalia rutarakeemerera obuseeri n'obuseeri ruteera embundu akaimutsa omucuucu n'omwirima ikabashweka aha maisho nkashanga abahekyera bagumize ngu nimurekye tugyende kutwetire bakugyenda tuhunga omuri eri ihanga ogu mushaija abareetsire turikwija kumubaasa. Etyo UPDF ruteera embundu ekakiriza rutaro omu ihanga rya Somalia rugamba okuraningwa nkashanga etorirwe amahe n'abanyihanga rureetera eminyeeto kufutaho emenkama nti begombire ndwana aha Muhoozi. Rwekuritse entaro rwekuritse amaarwa nkashanga ajagoyize amajaago g'egaana na munaana abeshongozi areteeka Mary na Bebe Cool Masamba ry'i Rwanda kutaagurira omuri eri ihanga akagambiriza omukoro bakahinguza Alex Muhangi Rugoga ekatooka nkamanya nti baijire kureeba ogwo mushaija ese naarwanirira Uganda. Manya rwimuka kugamba nkashanga buri omwe atsindikiye mugyenzi we ati nyenzire kureeba ogwo mushaija ashutamiise minisita na prime minister RDC na MPs VPs akashutamisa purezidenti wa Rwanda. Kwonka Honorable Stephen Kangwagye, Honorable Nabanja, Honorable Frank Tumwebaze, Uncle Toyota, Balaam Barugare, Chairman Nzire, Rishitama bonka bakaguma nibareebera okutangara minisita Nabanja Rwekiika Kitamusha akashanga buri omwe agumize omu rurimi rwe naagira ati Omunyankore ati niinyenda kureeba Muhoozi, Omunyoro ati nkwenda kuroora Muhoozi, Omunyarwanda ati ndashaka kuraba Muhoozi, Omuganda ati njagara kuraba ku Muhoozi, Omujungu ati I want see Muhoozi, Omukiga ati kyoreka ndeebe ogwo mushaija Yosire ararwanisa aba Al-Shabaab n'aba Al-Qaeda. Ngu riteebwe kusiima ago mamanzi garwanira Uganda nka Geno Elti Mwine, Geno Kashaka, Geno Kagezi, Geno Muhoozi, Kano Fred Mwesigye, Geno Kagame Purezidenti wa Rwanda. Geno Saleh Salim, Geno Edwin Tumukunde, Geno Mugisha Muntu, Geno Kahinda Otafiire, Sergeant Tiramina, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Purezidenti wa Uganda. Kwonka nyowe mashooko rukyenkyebuka ndi omu rushoboka omuri eri ihamba nkakunda nkabareetera ebirungi ebikozirwe UPDF engabo za Uganda. Rwimutsa amaisho nkareeba oku bose nibarwanirira omuri ago mahanga ga Africa nka Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Somalia, Congo, Sudan, nkenda ningira nti ekitiinisa ky'obwagye n'okuba kibe bakakunda bakaba Jweko bwa Field Marshal. Yebare Mashweko, yebare. Toora engaro zaawe taata.